kan ton temi hi si kan theih cio vekin hi vek boruak kan si. Kan harsatnak tampi a um. Tahṭhimnak men ah kan rel a si le Ngawnram cun Lunghawh kan ti men ke, ol zawngin Lungsen area ti vek pawl, tu i Ngalsip area ti vek pawl, Suangdawn area ti vek pawl le tu i Zinghmuh area ti vek pawl le Sim area cun a dangdang ah tla siseh, Muleng area ti vek pawl ah tla mah inn le lo tlunnak ding hman nei nawn loin harsatnak tampi a tuartu le thi le hlonak a tongmi tete pawl tla kan rak hmu ṭheu i kan rak thei tikah kha khami kha thinlung le thungaite ihsin tuni ah CNO CNDF in kan lo tuarpi zet a si timi tla kha vun sim ka duh. I hi hnak ihsin ṭha sawn le hmailam ah cak sawn ihsin kikar vivo kha cu CNO CNDF lam in tla siseh kan zuam rero mi kha si. Tu ah tu i raltlanmi kan ti men ding i, khua 50, 60 karlak pawl tla siseh, cun hinah kan zoh a si le Chawngkhua kiangkap ihsin hinah Dokṭhek kiangkap tiang hmun dang ram dang le hinah Lairawn lamah tla siseh, cun Mizoram le dangdang ah thinhar zetin an ummi pawl tla hi kan hmu i cumi ah kha mah le iang ka ti ding, mai tuarmi a si lo hmanah mai tuarmi vek rori in CNO CNDF in kan lo tuarpi timi te tla kha vun sim sal kan duh. I cumi ah tuni ah cu cumi vek cing ihsin caan tampi ah hi CNO CNDF thawn tla siseh, hi dothlengnak lungput ah tuni tiang zianghman dungsimnak le zianghman malte tolhnak maw siseh, zianghman um lo te rori in tuni tiang i ke nan kar rero mi pawl tla hi CNO CNDF in kan hminsin ringring a si timi te tla kha vun sim ka duh. I tuzan ah ziang khal lo le kan Falampi tundinnak tin cu khawngsin cu kan vun tuah kha si. Cumi ah a hleice in kan sim duhmi cu ziang si ti le kan tumtahmi point ngah dingah kha zianghman kan thinlung le kan lungput le kan kikar dan hi khin aw lo lo a si timi kha kan zaten kan theih ciomi kha si. Cumi ah mipi lam khal in zianghman dungtolhnak nan nei lo, kan ruahnak ah hi kawknak ṭha lomi hi ṭhami ukawknak cu lungput hi mi pi kha tu fang ṭuan tur kha si, lungput a si ruangah netabik ah cu kan point hi kan feh dan cu danglam teten a feh a si hmanah kan point cu hmunkhat te si ruangah kha kan point cu nikhat ah cu kan thleng leh thotho ding timi cu kan tumtahnak le kan sunmang le kan feh dan kha si timi te tla cu vun sim ka duh. Cule a hleice in CCRC, UFC tla, CCRC Australia sawn tio, USA ka vun ti tumi. Australia tla kan lungawi zet tuni tiang hiti vek i ke in karpinak parah, cun khi Lailam i ummi kan ti pei cu, nu le pa pawl tla hi tuni tiang kan ṭannak pawl kan ti pei cu te, kan lungawi zet. Ia ti le kan ṭang tawm khat te tla siseh, samtawk khai khat te khal siseh, cule iang ka ti ding, phek pawng khat te khal siseh, kannih hrangah a ṭhahnem tuk so khaw ti kan ti ṭheumi kha tu ah khan kha ramdang i ummi kan ti men pei cu ti, ramleng kan ti pei cu, i ummi tu i Australia lam tla seh, hmun dangdang i ummi kan Falam mi le sa pawl khal in kha cuvek thinlung put te kha nei in tu i Lailam, Laitlang lam i ummi pawl ni tla kha cuvek te kha nan hmuan sung suakmi khi hmakphek pawng khat te ti vek tla kha in rak thawi. Nan tampi a rak si ahcun inn khat in pawng khat in hlu le cu khi na tampi a rak si. Kannih kan nau le pawl hrangah kha ei khop te a rak si ṭheu timi kha in rak ruatsak uhla, Shidan lam ti vek a tla khin khi a rak suak vivo tikah kha annih hrangah kha rawl ei ka thawtnak kha rak si ṭheu ti vek tete khan kha tu ah tla kha kan neihmi a si lo bik ah dollar fangkhat a kim lo hmanah maw, a pia khat maw, a pia yang vek maw va si hmanah kha cumi te kha himi hi ṭhahnem santlai zet a si timi lungput tein nei sakin cumi kha kan Falam ram kan tundinnak hrangah kha kan ṭhahnem thlu i, kan santlai suh thlu i, kan neihmi te kha khati vekin sharing thawn kan feh a si le netabik ah kan tumtahmi kan pandeng tla kha ṭha tein kan thleng thei ding a si timi te tla kha kan thinlung ah kha hngilh lo tein ke in karpi ko uh timi te kha malte ka vun rel duhmi sisehla i a dang sawn hi cu i question answer sawn ah kha rak thi sehla lo le caan tampi le tla hi thu kan rel si le nazi pakhat vek tla hi kan rel ciamco ṭheu i asinain hina lam ihsin kan theih duhmi ngaingai kha rak si ṭheu lo tikah khan kha kan theih duhmi ngaingai te tla kha ziang ti vekin kan feh ding ti vek tete tla kha in rak sut ko uhla a cang thei tawkin hina lamin rak sang awk kan tum ding a si timi te tla kha vun sim ka duh. Ziang khal lo le tuni tiang ke in karpitu Falam mi le sa, kan mipi CNO CNDF neitu mipi nan zaten kan lo upat i, nanmai ta kan si. CNO CNDF timi hi mipi ta a si. Pathian i ta, Pathian i lamhruainak ihsin tuni tiang ke karmi kan si tikah mipi nan thlacamnak le a phunphun i ke in karpinak ihsin tuni tiang dinhmun hman thleng thei kan si ruangah kha dung in tun siang lo ten ke kan kar hrih ding i kan tumtahmi kan goal cu ni nikhat ah kha kan thleng leh tengteng ding a dik felmi le kan mipi, kan tu le kan fa pawl i hmailam i an ṭhatnak ding hrang i kan tumtah zetmi ukawknak ṭha tla kha kan din suak leh ding a si timi te kha ka sim thei sun sila. Falam hi tu SSPC an lut ruangah kan ti men pei cu tio, Min Aung Hlaing i milai an lut ruangah khan kha himi hi dothlengnak hi a cem zo, CNO CNDF pi hi a cem zo ti vek pungsan in maw a ruattu tla kan um men thei nain cumi kha si hrimhrim lo. I kan ziang ti vekin kan rak pawt leh ding timi kha cu ne kan rel lo mai ding i cumi kha si ko sela cang thei tawkin mipi thawn tla kan ṭhiṭuai awk tu a pinya i ti vek ah tla khi atu ah lawlaw se cu kan khunpi awk kha cia cu si lo nain kan theithiam awk ti vek pawl tla kha kan rel rero mi kha si. Cule i cun a dang ah tla a ra vivo lai ding i cumi pawl ah tla kha hi tu ah kha kan feh dan kha kan nilan te kha malte kan thleng ti kha si men. Cule hrekkhat nih cu SAC thawn tla kha ṭuantlang ciamco ah in ruat i khami kha si lem lo i a dik ah cu i himi kan tumtahmi good governance kan timi ukchuk i a ṭhatnak ding hrangah kha i feh rero kha kan si sawn i cumi hrangah cem tiang kha feh vivo ding kha cu kan si ko timi te kha a si. Cule kan tlawnnak ah tla kha tu i ramdang i mi tampi nan rak ruat tla si men ding i cuvek i ruahnak kha tampi um ko. CNO CNDF khoi an hlo thluh, an cem maw si, an hlo thluh si lo sawm ti vek ruahnak tampi kha rak um ṭheu i asinain tufang hi i kan silent lai caan kha kan cak bik lai sawn kha si timi te kha tla kha vun sim ka duh. Mipi pawl tla siseh, ramsung ramleng ummi zate kha siseh ti a ziang kha lo le i tha thlah hrimhrim hlah uh, kan feh tlang ding i kan tumtahmi kan goal kha kan feh vivo ding so khaw timi te tla cu vun rel ka vun duh betmi sisehla a dang sut dingmi um le kan sut aw vivo sal pei cu ti. Aw, aw, si. Si, tunai ah na vun simmi thu thaw pehpar awk in khan khimi i ukchuk i ṭuanvo neitu bik kan ti pei cu ti olnak zong in Falam rampi i pi thei i ṭuanvo neitu bik, ukchuk i ṭuanvo neitu bik na si tikah i khimi tunai ah tla cu na vun sim zo nain i caan tampi ah kha online tete ah tla kha kan rak hmu ṭheu i a ngah ca tampi tete tla a um i ziang Falam khuasung ah SSPC um zo i ziang annih cu SSPC thawn in ukchuk i an ṭuantlang sisi an biak a ti viak tete tla kha khi ca nganmi le misunderstand nak kan ding maw ka vek kha um nuai ni ka vek khalah khami te tla hi ṭha tein in vun sim fiang thei pei maw? Ziang, khimi ziang lo, SSPC thawn biak awk ti vek lam deuh te. Cumi ah kha cu, aw, si. Cumi ah kha cu kan, hi vek lam hi cu kan nei lo ti sehla, a sual lo ding. Sual lo ding ti hna, a sual lo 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 ti men sehla te. A dik ah kha cu, tu ah kha khi ziang kan ti ding. Kan tumtahmi khi a caan le cu ding zet i kan va pan caan tla um ding i, a caan le cu kawi deuh i kan pan caan tla um ding. Asinain cumi ruah kha khati vek lam kha cu a um lo timi te kha cu vun sim ka duh. I cumi kha cu tu kan president tla siseh, kan GS tla siseh, midang dang tla siseh, kan ti dan kha si ko. Adika kha cu kan point kha kanmah i hmaton rori 90 degree hrawngah um a si hmanah kha caan le cu kawi deuh in tla kan feh ding i, asinain kan tumtahmi hmui kha cu kan bat leh thotho ding timi kha si ko. I adika cu tu kan ti rero vekin CNO CNDF tla hi kan sim rero ṭheu vekin kha tu ah tumtahnak nei lo i rak dingmi kha si lo i, tumtahnak nei i kan Chin miphun hrang kan ti pei cu ti kan zate hrangah i rak dingmi kha si. Cumi, yang ka ti ding, vision le mission rak nei cia i rak dingmi kha si. Asinain caan tampi ah kha cu lenet kain lam ihsin kan feh caan tla kha um i, asinain a caan caan le kha cu cumi kha thazaang phiawk deuh i feh caan tla kha ṭul caan kha a um tikah kha cumi kha a si bik ko. Cumi yang lo ahcun tu i suhnak thawn pehpar awk ihsin si le cu yang hman kha SAC thawn pehtlaih awknak kha cu lungua a um lo lawlaw si timi te kha cu clear takin kan sim ngammi kha si. Tu ah CNO CNDF ah ṭuanvo rak lak sungtu kan si cio hai. Cumi kha si. Cunah ruangah khan i kan zaten i himi kan dothlengnak hi yang ruah si kan rak tuah timi kan lungput te kha hngilh lo sehla. Cule i hmailam ah kha i kan tumtahmi ngaingai kha thleng kan duh cio hai maw timi tla kha mah le mah kha question awk a thupi zetin ka ruat. I phunphun le i yang ka ti ding, mah thinlung ah tla siseh, hi ka tuahmi hi si ngai pei maw timi matingka hmuh kha kan ti pei cu ti awl zong cu Kawl ṭawng kan vun hlang a si le, zumsal lonak ti vek lungput maw, cu vek te kha nei lo ten khan kha i himi kha kan rak tuahmi hi neta i kan tefa sin hrang i kan rak tuahmi a si timi lungput te kha nei in le khi ralring zet le duhdawt aw zet in ke kan kar vivo i hmailam ah pumkhat sinak kha thinlung ah ruat in ke kan kar vivo kha cu a thupi zet. I cumi ah kha pakhat le pakhat ruah dan bang aw lo tla um thei i khi yang ka ti ding, maṭung i kan ti pei cu ti bang aw lo mi karlak ah kha bang awk mi kan pandai sawn kha zoh in kha ke kan kar vivo tla kha thupi zet tin cu ka sim duh, keimah i ka ruahnak si. Cucu tu ah tla harsa tong thlang cio kan si, a zo cio nuam bul kan um lo, harsa bul kan um lo. Kan zaten bang awk kan si, ramleng ummi tla siseh, ramsung ummi tla siseh, tualsung ummi tla siseh ti, kan zaten bang aw thluh kan si. Cumi ah kha hmailam ah kha ziangtin si hi mipi hi kan neh thei ding timi sawn kha focus in kha i pakhat le pakhat i theithiam awknak le ngaidam awknak le ziangtin kim ah kan tumtahmi kan goal sawn kha zoh in kha ke kan kar vivo a si ahcun mi ah kha i hlawhtlinnak kan ngah ding a si timi hi kan ruahmi kha si. Cumi hrangah kha kan zaten kan tha kha kan thlah lo a ṭul i tha kan thlah le cu a sinpi lo i kan thathlah bul le thathlah bul lo tla um le remcang lo kha kan si tikah yang kha lo le, Mizoram kan zoh a si le kum 20 tiang an rak zuam kha si. Kum 20 tiang hman cang thei tawk ihsin rak zuam, phun rak tuar, bom thlak ti vek tu kan tuarmi pawl hnak hman i besia sawn state pakhat hrang i ke rak kar an si. Kannih tla cu Kawlram level pi sin kha i tu ah kha kan himi uksuk i ṭhatnak, hiti zalennak hrang le federal democracy hrang autlang kan si. Kan inn ah kha tum deuh sawn lam tin kha ka ruat i, asinain annih lai ah kha cu khati vek kha rak si lem lo i anmah a Mizo Kawl deuh pungsan deuh in kha lawng kha rak feh, kum 20 lai rak tuar khan si tikah, a cu vek pawl hman an um lai ah kha ti, kan i kha tu kha kum 5 kan si tikah, beidong men lo ten kan tuah tummi kan Kawlram level ah tla siseh, kan Chin State level ah tla siseh, kan Falam myone hrangah tla siseh ti, ke kan karnak ah a ziangtin kim ah khan kha i Falam kan vun tinak ah kha thil dang si loin Falam i suak kan si ruangah kha kan Falam dinhmun te ah tla kha ti thu kha si. Cumi kha thei sual lo ten. Cumi ah kha i thei tawk in kha kan i thathlah lo ten ke cu kan kar a ṭul. Kannih tla cu kan tum tuk lam, kan tum tuk lam ti tikah thil dang si loin Myanmar level pi buaimi kan si tikah te, asinain tu kum 20 lai rak tuahtu hman nih cuvek i rak ṭong kha nan si tikah kha, kha kan thlah lo cio ding i, cule lungrualnak le duhdawt awknak thawn kha ke kan kar vivo pei timi te kha sawm duhmi si. Dothlengnak ah ram le miphun hrangah tiin kha kan lut taphot, kan lut kha si. Tuah Lairawn ah a hmaisa hna ka kaihmi kha cu health officer sinan, kan dinhmun i mi vian a chin i ṭulnak hainak ruangah khan defense thawn cem in kha theihtawp in, tu hi Lairawn i ṭuanpi pawl siseh, Central lam i ṭuanpi pawl siseh, theihtawp suah in ram le miphun hrangah ke kan kar rero a si timi te kha a hmaisa bik ah thumai hruai siseh. Cun tu hi, tu lai Lairawn lam buainak cu nan thei cio ding i, hnok celcel lakah hin thil hi ti thei dan dingin a remcang thei dan ding bikin, remcang lo sung ihsin remcang thei dan ding bik dingin kha kan rak um i, kan rak tawlrel rero i, remcang dan dan in kha kan um tlang hrih phot, thil ṭulnak le ṭulmi tete le boruak hnok zet sung ihsin hiti te kan um tlang i ti thei tawk in cu kan zuam rero timi te hi thumai hruai le introduction ah ka rel duhmi siseh la ka lungawi. Seh tio, Doctor Joseph ka lo ti men ning i tio, khi ka lo ko ṭheu dan, nickname ten ka lo ko ṭheu i, tu zan cu yang kha le live a si vekin Doctor Joseph ka run lo ti kei tio, Doctor Jane cu a si. Hmaisa bik ah ti tu himi defense lamah Lairawn kan ti pei cu a hmaisa in CNO, CNDF hi, kannih hi Lairawn Laitlang, CNO, CNDF hi Lairawn Laitlang a zapi te Falam mi le sa umnak hmuahhmuah le Chin mipi umnak hmuahhmuah i hnaṭuan a si timi te khal kha hmaisa bik ah saklam thlanglam, Laitlang khalah saklam thlanglam ah a ṭul dan i zirin hnaṭuanmi a si timi te kha von si hrih sehla. Cule khimi Lairawn ah, Lairawn kha cu himi UCR tin, UCR, CNO, CNDF in kan feh i si. Hmaisa in tunai ah kha kan thei, kan rak thei i khimi i kan second headquarter kan ti pei cu ti, sub headquarter kan ti pei cu CNO, CNDF i kan sub headquarter Masada camp pi kha SSPC pawl in khan bom an thlak ti kha kan rak thei i, cumi thu thaw pehpar awk in, ziangtin ha, ziang ti zawng in si nan umnak kha, report tu vek an rak um maw, a zuar tu vek an um i, ziangtin maw, ziang vekin ha an thlak timi te le timi te kha, khami bom thlak thu thawn pehpar awk in, cule atu ah kha camp kha thar nan, khami bom an rak thlak tikah camp thar sak teh nan ṭul maw, sak teh a ṭul maw, cumi ah teh ziangtin ha mipi lam in teh ziangtin ha ṭan kan rak lak in ziangtin ke kan kar ding, a location le khuitawk ah nan sak ding le khuitawk ah nan tuah ding ti vek kha cu sim ṭul lo ding nain, ziangtin ha mipi lam in teh kan tawlrel thei dan, kan ṭan lak thei dan um maw timi te hmaisa bik ah sisehla. Awle, si, lungawi. Si, kan dung kan thei cio vekin, June ni 4 kan ti men pei cu ti. June ni 4, nazi tlawngkai ni 4, June ni 4, tlawngkai ni 4, zinglam nazi 1 le minute 5 AM hrawngah Kawl pawl i ti dan takin, အားလုံး အိပ်စက် အိပ်မောကျနေတဲ့ အချိန် kan ti men pei cu ti. Khami lai, zan dai lai fang i in rak bom ngai. Cucu jet fighter kha, jet fighter kha vei hnih in bom i, cucu vei khat bom ah khan pawng 252 si pei cu. Silen cu pawng 250 kha jet fighter vei hnih si tikah khan pawng 250 kha pali. Cule Y-12 thawn kha vei 21 in bom. Cumi ah kannih tla in ziang si kan thinlung ah kan ruat ti le, nu le pa, unau, u le nau pawl, kan miphunpi pawl, kan dunglam ihsin ti thei tawp in thlacamnak ihsin in ṭanpitu nu le pa nanmah zar ruangah kan him a si ti kha kan nunnak ihsin kan rak khansami, kan feel mi, kan tetti khan duhmi pakhat si. A san cu ziangah ti len, sakhan timi cu kannih kha tatkungpi vek i, byuha cia cia i, ti thiam tla kan si hrih lo i ti, kum 5 fate kan si, biuha kung ka biuha cia cia sakhan tla kan si cuang lo tikah khan kha sakhan kha kau tukin camp kha kau tuk tla si cuang lo. Cumi sung ihsin bom vei 27 vel, vei 27 hrawng thlak ah minung a thi kan um lo hi cu kan van ṭha taktak, Pathian in humhim rori si timi te tla kha hi tawk ah ka tetti khan duhnak sisehla. A san cu fighter bom a bomnak kha cu, a zuk kha cu, a zuk tivek pawl kha kan kuat dingmi ah cu kan report a thluh zo i kan zoh sal si len, thingkung tum pipi himi kan ruangrai hnak i tum pawl hman kha pakhat hman hmuh ding um lo khop tiangin fai relrel in kha in rak bom si tikah khan kha, khami ah cun Pathian in ram le miphun hrangah hna kan ṭuan ding hi in rak duhsak lai si maw ti kha thazaang a thar in kan laknak si. A san cu nang ka fa, nang hi tawk ah na caan, na ṭuannak ding caan cem zo ti sehla cu Pathian hnenah kan tlung ding kha si mai. Asinain kan ram le miphun hrangah Pathian in in duhsaknak hi kan kekar lai dingmi hi, hi nak i kan zuam ṭulmi um lai. Kan lo zirh ding, ka lo umpi ding i, ka lo zirh ding i, nan hmai ihsin kan hruai ding i, nan dung ihsin kan lo khor ding, ka lo khor ding timi kanmah, keimah pulpak a ti. Himi sung ihsin thazaang tampi laknak, thazaang tampi kan lak si. Cumi ah hin mitu kha a zuartu te um maw timi cu live si, ṭhi dan ding cu har khop mai. A malte ti sehla. Tu dothlengnak ah hin ziang kan ti pei cu, Kawlram auhpaing kan ti men pei maw, a shihpaing ti vek tla kha, nai ngai i chini tla kha kan thei thluh ko i, do awknak tla khi a cawl vek vek, a pi kha ya sei sa chuk ti vek vek kha an rak tuah tikah khan kha, hi sa, Chinpi Laitlang lam le kannih Sagaing lam kha luina a lung a yin in nor tikah khan kha, thinlung sungah ziang kan ti pei cu, nau le ṭhenkhat kanmah lam lawng si lo maw, a phuaih si dang tla kha, tu khitsa zetmi a lin win ti vek maw, kannih cun a lin win kan ti lo i, a hmawng win kan ti ta i, a hmawng win kha tam nawn an rak um ve. Kanmah lam lawngah si loin kha, ṭawlai in a su ah. Cumi tete si tikah khan kha, kan lakah tla a um ve mi cu um ko. Asinain a um ve mi cu mi, khami ruangah tla si pei maw ti tla kha ruahnak cu a um ko i, asinain amah lawngte cu khami lai ah khan kha sisinyi an thok ding thawn kha a rak deng awk tikah khan kha, pakhat assumption um theimi cu, ziangtlukin tarin a pauh hi in bom, ziangtlukin tarin pauh khal sehla, an bom duh lo ahcun kha, an hrangah ṭangkainak um lo cun kha, an bom cuang lo timi kha cu, tu hi, ziang kan ti ke cu conflict zung si lo ahcun kha an bom cuang lo le ti. Asinain sisinyi thawn nai ruangah khan kha, kan lak ihsin thil pakhat a lik awkmi cu um ko nain cumi ruangah tla si thei timi te tla kanmah in tla kan ruat i, a san cu kanmah lawng si loin kha unau lenet kai dang pawl tla kha, drone in siseh, nasa takin khami kan hlan deuh te ah kha an rak bom ciammam mi maw? Hi Indo-Burma route ah khan kha sisinyi an kawng ṭheh phaw duhmi ah khan an rak bom ciammam mi tla kha um i, um a si timi te tla kha ka run, hi tawk ah run sim duhmi si. Culen khem thar saknak ding ziang vek ti cu si. Khami cu kan ṭul rori ziangah ti len, ralkap tuah ṭhat hi khem si lo, shihdan i kan tuah ṭhat si len, shihdan i tuah ṭhat kha har ngaingai. Ziangah ti le, Lairawn pheiphei cu, Lairawn lam ka si tikah Lairawn lam thawn kan ruah aw tlang ding i ti. Lairawn lam pheiphei cu voikhat sisinyi ṭheh i cawl duak ti kha a ngah lo cu. Ziangah ti le, shihkin timi, post timi kha um ringring tikah khan kha, kem nei lo cun, kem thar nei lo cun kan ralkap kha tuah ṭhat a har ngaingai. A san cu hmun himnak deuh, safe, tu vek dinhmun ah cun, ziang kan ti kei cu, lunmeuh nemi ti cu a um hrih lo nain, tarin pauh lo dingmi le a safe dingmi ti kan ruatmi khem sar, khem thar tun din, sak sal ding le khem thar kha vun nei ding kha cu a rak thupi zet. A san cu, mitu ka ti zo vekin, nauhdan ihsin kan ralkap pawl kha, kan nau le pawl kha ṭha tein kan ti thei lo, shihdan a ziang tik hmai kan hmang tlak lo. A minung um i, a yi a ṭuat lawng kan nei men ding i, a yi chin nei lomi ralkap ah kan cang thei si. Cumi si tikah khan kha kem thar cu tu hi cu kan tum rero cu si ko i, hmunhma tla cu tu hi kan zoh ciami cu um. Amah lawngte tu hi kan buaimi cu a zo khal, tu Central lam khal siseh, kan ti men pei cu ti kan CNO pi tla siseh, UCR lam tla siseh, kan buaimi cu sumpai si. Sumpai um si len cu himi hi cu kan sak thei ding. A san cu tu hi camp saknak ding lamlam, ralkap ei in ding tiang hman kha ngat ta le piat ta le kha kan si. Culen ralkap dam lo ti vek len, sidan i dam lo ti vek len, si ti vek leinak ding ti vek tla kha kan harsa lai caan si. Tu ti vek tla, tu tla hi midang hnen ta paisa cawi ding kan hawl, kan hawl i tu kan neih sunsun te hman kha, na ṭuantu pawl kan ti men pei cu ti, kan ṭuanpi pawl neih sunsun te pawl, kan neih sunsun pawl kan thawhkhawm mi hman kha a daih nawn lo i tu ti vek ah pa lukluk pa kan ya ma ma ti ti vek kha maw sumpai um lo ruangah kan harsat dan khami te kha cu um si. A san cu ralkap camp, ziang, camp thar thula kha hun kir sal le sela. Camp thar tu kan ti ṭheu mi cu ziang si ti len, ralkap felfai kan duh, smart army kan ti men pei cu ti, ralkap kha ralkap vek i sitta ne tu to, sitta ne tu to, sitta kan ti men pei cu ti, khami kha kan ṭi sauh duh ngaingai kan si tikah khan kha camp hi um lo a ngah lo. Hmaisa bik ah tu sidan kan kuat mi pawl hman kha kuat i culen a caan kim tikah, kan tat man mi caan kim tikah kir sal i nauh dan ah mun man tin nan, mun man tin nan ti vek kha pek rero si tikah khan kha, khami peknak ding hrimhrim le facility ralkap hrang i kan hman ding mi kanmah le kanmah kan tuah ṭhat awknak ding i hmunma culen kan tuah ṭhat awknak ding i a ṭul mi accessory pawl, kha vek pawl kha tinak ding cu camp thar kha cu kan nei ṭul hrimhrim a si timi te tla kha hi tawk ah in ka sim bet duhmi si. Culen tu tla hi thazaang pakhat ah a vun ti sehla, Lairawn timi cu kanmah lawng i CG kha si lo i, PDF pawl thawn ziang mahamik phoih si phunkim pawl thawn kha hnaṭuan tlang i ral do tlang kan si tikah khan pakhat in rak appreciate mi cu ziang si ti len, nannih nauh dan ihsin, nan camp ihsin um men lo in mun man tin nan ti vek khi nan rak tuah mi hi, nan nau le pawl hi ral hmai ah a ṭha ngaingai, ral hmai ah hman tlak ngaingai ti kha, khami feedback, a ṭhami feedback ti vek pawl tla kha kan ngah tikah khan kha hmailam in hnaṭuannak dingah kan ralkap hi ralkap ngaingai si dingin kha kan tinak ding lamzin ah tla kha thazaang kan nei zet cu. A san cu minung panga te kan si khal le, minung pasarih te kan si khal le, minung 50 kan si khal le, ral hmai ah comment awk thei lo mi le ral hmai ah ṭangkai lo mi si ahcun, Lairawn ah Laimi ti, Chin mi ti hming pu in kan ding ko ding nan khami kha kan hming ṭhat lo kan ti men pei cu ti, kan reputation kha a ṭha thei lo. Cutin kha kan ralkap khi ralkap vek i, deke, sitpung ciah zet i kan ṭi so awk i hna kan ṭuan thei si len cu a pakhatnak ah kan ṭuanpi pawl hmai ah mithmai kan nei. Cule a pahnihnak ah kan mipi pawl in in rinsan, in suang. Le mipi pawl in rinsan lo si ahcun kannih kan ralkap sinak hi a san um lo in kha ka hmu i maw. Mipi pawl in rinsan lo, mipi pawl in aku lo a si len cu ralkap ziangmazat kan nei khal sehla a thupi cuang lo. Cumi si tikah khan a malte ihsin khal si sehla, a tampi khal si sehla, cucu ralkap kha, ralkap vek, ralkap ngaingai a simi ralkap kha kan ṭi sonak ding ahcun himi camp thar timi le tu hi mi tu timi camp thar saknak ding le tu le tindan kan poimawh i kan ṭul a si timi te kha tu in suhmi ah sung ihsin kha lo phi theimi si sehla. Tu sitcawng thuhla thawn pehpar in Laitlang le Lairawn a danglamnak pakhat cu ziang si ti len, Lairawn ah hin a khetkhe, tabawa a ṭha si kan ti pei cu ti. Tabawa ṭha si hi um lo tluk si tikah khan kha in a lung yin thawn vun nor ngaingai cun kan hrangah cun harsa zet kha si, ṭawlhan i in a suh pawl hrangah cun ti. Cumi si tikah khan kha tabawa a ṭha si um lo tikah khan kha kan do awknak khi a tlangpi ah mipi khuasung ah ti vekin maw? Cule khuasung thlen hlan kha cu ziang kan ti pei cu zin, khuasung si lomi zin ti vek, thingkung kiang ti vek ihsin kha mi pian in kha kan do awk ngaingai. Cumi ah khan kha talun in a thawn vun ti len cu khuasung i khan, khuasung ah do awk lo kha ngah lo dinhmun kan si. Cumi ah khan ziang si ka sim duhmi ti len, khuasung i do awk kan si tikah cun mipi inn kha tampi a siat ve. Mipi inn kha tampi a siat i tu hi cun mipi pawl tla kha raltlan, ziang kan ti men pei cu, Laitlang lam vekin kan ti kha lo lam ti vek i relh duak i tlan ti vek kha Lairawn ah cun remcang lo cu. A san cu voikhat an kap len kha, an duhduhmi an rak kap len kha, a ṭhihkhaimu area kha tapawa a ṭha si um lo tikah khan kha a rak lian, a rak tum nasa kan ti pei cu ti, affected zone kha ti theimi kha a rak tum ti tikah khan kha kan mipi pawl cu a himnak ah kan ti men pei cu ti. Tu hi kan mipi pawl raltlannak tla kan thei cio ding i, tu Aivawmzang ti vek lam maw, Zanglumphai ti vek lam kha India nesat lam ah khan kha kan tlan thluh i, cumi si tikah khan kha, culen tu, cumi si, culen tu ah cun hitawk lam Indo Burma zin, a hlan i kan hmang ṭheumi ziang kan ti pei cu kungtuai i lancawng le kan hmang thei lo. Culen thut ti thil cangmi si tikah khan kha mipi pawl len kha an ration kengmi tete tla kha an rak ah, mipi kha harsatnak tampi kan nei. A san cu kan, ziang lo, Pu Lai kan ti men pei cu ti, Min Aung Hlaing kha India lamah a tlawnnak ah khan kha khi nesat lam i gate pawl tiang kha a impact nasa si cu. Tu gate pawl, nesat kiang i gate pawl, raltlan pawl vah suah maimai hman kha an strict zet. Cumi si tikah khan sumpai, thilri dawr awk ti vek tla kha a cangcang le raltlan pawl hrangah harsa zet. Cun tu hi an neih ciami kha ei rero si tikah khan kha, tu hi ei in ding nei nawn lo ti vek tla kha tampi um. Cumi si tikah kan mipi pawl, a bikin kan Chin mipi pawl hrangah i hi kan ti thei tawkin kan bawm thei si len, kan bawm theinak zawn in kan ti thei tawkin kha bawm dingah cun himi mipi aiawh in hitawk ah hin zaangfah ka lo dilmi ka ngen duhmi si. A san cu a rei vivo len tu hi, himi Indo Burma Route pi an main project pi, ziang kan ti pei cu Thailand le, ziang lo India kungtuai lan mah pi an phoh tummi si tikah khan kha thil ol ai te cu a si lo ding tikah khan mipi kha kan harsa ding i cumi ah khan kha ei in tal maw, a ṭulmi a dik ah a chikhan lu a chat te hi bawm awk thei sehla cu kan mipi pawl tla hi lungawi zet ding i cule kan mipi pawl a lungawi lawng si loin kha, an lungawi lawng si loin kha an hrangah remcang zet ding timi te tla kha hitawkin mipi aiawh in ka run au theimi sehla ralkap tuah ṭhat hi kan ṭul rori si timi te kha, culen ralkap thazaang cak ding hi kan ṭul rori si timi te kha malte ka run sim duh i a san cu thu pakhat vun rel ding i culen poihsi dang thawn siseh maw, dothlengnak hruaitu dang thawn siseh maw, thu kan vun sim i kan dungah ralkap thazaang kan cak lo, kan dungah ralkap thazaang kan nei mumal lo, asilole ralkap thazaang kan nei nain discipline kan nei lo ti vek kha kan si len cu kan thurelmi hi ziangti kong zawngin a ṭha i a rak dik khal sehla, mi, ziang kan ti pei cu, ngaisanmi ah le mi thupi ah retmi hi kan tong dah lo ding i culen ramkhel thu ah siseh, ralkap thazaang nei i a cak zetmi ralkap kan nei si le cu ral hi do ṭul lo khop tiangin thil hi kan ram le kan miphun pawl hrangah khan thil kan tuah theimi tampi a um tikah khan kha, himi ralkap cak ding hi kan vei nasa kan ti pei cu ti. Culen ralkap caknak dingah cun tisau i kha kan tuah ṭhat kha, kan tuah ṭhat sal kha a ṭul si timi te tla kha a hmaisa i rel duhmi sisehla. Culen tu i harhdamnak lam tiah cun kan dung i, tu hi a dik ah under 5 kan ti men pei cu ti, nauhak pawl, hmailam i kan miphun hruaitu ding pawl, nauhak pawl hrangah ciammai saungshau mu ti vek hi kan harsa zet. A san cu ciammai saungshau mu ah hin rel ding sisehla cu a tam tuk i khuitawk ihsin rel ding bik tla ka thei, a sah ka suai thiam, a sah suai tla har ve zet i, tu hi, okay, kakuai si thu la kan vun rel men sehla. Tu hi polio eradication timi maw, polio timi a um nawn lo, leitlun ah a um nawn lo a si timi kha eradicate declaration an tuahnak kha rei zo. Asinain tu hi ana ting hnu ihsin kha kakuaisi kan ti men pei cu, vaccine hi kan ngah lo, kan ngah thei nawn lo i, hiti kan ngah thei nawn lo vivo si len kha, tuihnu, ziang kan ti men pei cu kan san i tuihnu kum 20 hrawngah a rak eradicate zomi pawl tla kha thil hi a rak lang sal thei si ciam mai concept ah maw. Cumi te, cumi si ruangah khan kha tu hi Lairawn lam cu kakuaisi hi kan harsa nasa, a bikin nauhak pawl maw, kum 5 tang kan ti men pei cu. Cumi si, culen a pahnihnak ah ralkap khal siseh, mipi khal siseh, tu ah mitu kan ti vekin kungtuai lan mah bi le kan hmang thei lo. Culen India lam le strict em em tikah khan kha sivai, tu hi taman a imi chawngsu hmanah khan kha kan harsa zet. Kan harsa zet i, piak awknak ding tla kha a harsa zet. Ralkap phei phei cu a harsa luar. Ziangahtile Kalemyo lut ding ti hi tu hi thil harsa zet si maw? A san cu anmah lamah tla tu hi sicing i kal ah si tikah an fimkhur ve nasa i khuasung lut ding ti vek tla kha. Cumi si tikah khan kha kan raltlannak ah siseh, cule kan umnak khemte ah khan kha kan neih sunsun mi te thawn kha rak kilkhawi aw, mipi khal siseh, ralkap khal siseh, rak kilkhawi aw kan si tikah khan kha, culen tu phei phei cu fur kha si ta i, fur sungah khin taman a imi chawngsu pawl hman kha si in kan minung raltlan minung zat le culen a si zuar pawl, siamah pawl, sia pawl i a hlan i an nei mi si a zat thawn mil nawn lo. Cumi tu i lechi i kan ground i kan tonmi, tu laifang i kan harsatnak kha si maw? Cucu a minung le population ratio kan chiah tikah, kan supply kan ti men pei cu ti, hitawk i drug supply lam le a minung population kha a hmiah lo tikah khan kha, tu hi raltlannak hmun ah cumi cu harsatnak cu tampi kan nei si timi te tla kha sim duh, hitawk ah ziang kan ti pei cu sim duh mi si. Cule Chiang Mai sanit kan ti men pei cu. Okay, cu himi ṭheh ah hin ziangtin ha Chiang Mai sanit hi Lairawn ah kan ti ding timi tla khi thuruah dingmi cu tampi a um. A san cu tu ulusi ti vekin kha tu kan harsa vivo ding, kan harsa lai ding, kan harsat lai ding si tikah khan kha himi Chiang Mai sawngshawk mu ah hin nauhak ihsin kum tar tiang maw, culen rualban lo ti vek pawl tiang kan sawngshawk mu ah hin mipi pawl i in bommi le culen mipi ralkap hrangah siseh, mipi hrangah siseh, Chiang Mai sawngshawk mu hi kanmah in ziangtin ha kan ti ding timi tla kha health system strengthening kan ti men pei cu ti. Himi kan tuah tikah khan, kan rak nei tikah khan kha mipi pawl i in bomnak kha nasa zet kan ṭul lai ding timi te tla kha hitawk ihsin ka run ngen cia duhmi siseh la. Kanan le Khampat lam cu, Khampat lam cu cutipi in kha a siat tam lo ding i ruat cu si i, Kanan belte hi cu doawknak a sosang ṭannak kha si i, Malai cu a siatnak cu a um ding timi kha kan ruat pemi si. A san cu tu hi himi Lancawngpi hi an occupy mi si ji kal ah conflict zong si lai tikah, a si hrih tikah khan kha mipi pawl cu tlung hrih lo, raltlannak ah kan um lai rero si tikah khan kha himi te hi cu ziang kan ti pei cu sim a har deuh hrih lai tin cu in rak pomsak sehla. Culen tu hi Khampat palte, Khampat te kha cu kan nung tla kha kan thei ding i, sui ah ran tum ti vek mipi pawl an ko thlang ti vek tla kha um nan, mipi pawl in himi hi kanmah mipi pawl lam i ruahnak ah, kan ruahnak ah himi hi a rak ziang kan ti pei cu a stable hrih lo, still conflict zong si lai tikah khan kha mipi lam sawn kha cu tlung hrih lem lo in kha raltlannak ah kan um rero lai si timi te kha a phi thei. Tu Falam khua sungah khal siseh, ziang kan ti men pei cu ti, ṭong mawi zawng in siseh la cu, a sui ah kan ti men pei cu ti, a sui ah a si lo mi, a sui ah a rak um zo i, tundin sal te a ṭul pei maw ti ahcun, kannih hrangah cun ei a har ngaingai. A san cu khami a um i tundin sal ṭul lo ding si len cu a hlan i dothlengnak kan thok pek ihsin kanmah te kan lairel theinak, Laimi laidan te kan uk awk theinak kan ti men pei cu te kan tumtahmi, kan ngahmi kha, kan ngah ding i kan tumtahmi kha zianghman lo vek ah, ziang khal lo, zianghman lo vek ah a cang dingin ka ti men pei cu ti. Khati vekin a um. A san cu sityi cu kan neh caan a um ding, cule kan soh caan a um ding i, thazaang kan cak caan a um ding i, thazaang kan mal caan a um ding i, khami kha cu ral thu ah siseh, ramkhel thu ah siseh, cule sipuai thu ah khal siseh, a um dan kha si. Cak, tundin ciammam te a ṭul nawn pei maw timi mi khun ciah kha si ka sawn duhmi cu. A san cu, okay, kan mipi in tla tu hi a hlan ah cun himi uknak hi kan duh lo i, ralkap uknak hi kan duh lo ruangah khan kha ralkap uknak hi kan do, anashin sanit kan ti ti. Culen, okay, a hlan ah cun kan duh lo ko nain tu ah kan duh sal zo maw si timi te question te pakhat te a um in ka hmu keimah ah cun. Asilen cu kan duh sal, kan duh cuang hrih lo sile cu ziangah kan do lo ding, kan donak dingah cun kan cak sal ṭul. Ziang kan ti men pei cu ti, tharin thazaang kan cak sal ding i, mitu ka ti veng, thazaang kan cak i, ralkap thazaang kan cak phot cun do lo in tla thil ti dan tla kha tampi a um thei. A thupi bik cu kan tundin sal ding i, kan cak ding i, kan ram a simi kha kanmah in kan lak sal ding. Cucu kan lak dan ding balte cu phun tampi um ding i, cumi ah cun a thupi bik ah cun kanmah le kanmah tuah ṭhat awk i kan ṭha ding hi si mai, kan hmuh dan ah maw, keimah i hmuh dan ah kan ṭha i kan cak phot ah cun tu hi kan ral kan timi cu a minung kha si loin kan ral a system pi kha kan rak do thei ding timi kha a si sawn a si timi te tla kha tawite in Lairawn ah siseh, Laitlang ah siseh maw, tu hi a ṭulnak i zir in, a ṭulnak i zir si loin kha, sorry, a thi ni a ya in kha hmun khat te ah, ziang kan ti pei cu pawṭin loin kan ti men pei cu ti, pawṭin ngai loin, langsar tak loin inn ah kan ṭiso a ṭul. A san cu himi kan ṭiso i inn ah kan cak lawngah khan kha kan tumtahmi a hlanpi sin kan neihmi asilole tu tla, a hmailam ah tla, kan tu le kan fa, kan te le fa, kan ram, kan miphunpi umnak ah kan miphunpi i kan tumtahmi, kan miphunpi kan duhmi kha kan ngah theinak dingah a tharin ṭiso sal in, a tharin tuah ṭhat sal in, a tharin ralkap hi kan ṭhat lawngah himi hi kan tumtahmi hi kan thlen suak thei ding a si timi kha, culen himi kan tu hi tivek dinhmun ah naingan hi a yuih ruangah khan kha, ziang kan ti pei cu thinnau thei kan si lo. Kan thinnau si len cu a hlan i nunnak liam tiang in do, nunnak rak pektu pawl, culen kutke rak pektu pawl tampi kan tong zo, kan nau le pawl lakah maw, cule kan rualpi pawl lakah annih hi ziang ruangah si nunnak an pek timi cu kan mipi pawl i tumtahmi, kan mipi pawl i duhmi, kanmah i duhmi, kan miphun i duhmi, kan Laimi i duhmi, kan Chin i duhmi ngah ding i zuamnak ah nunnak an pek si. Cumi ah a hlan i kan duh lomi kha tu ah kan duh sal ding maw timi question te kha si mai. A san cu kan phunlin te si len cu kan duh hrih lo, kan duh hrih lo ruangah khan kha duh tla kan duh lo ding. Himi system ṭha lo, anashin sanit hi cu maw, kan duh hrih lo, duh tla kan duh cuang lo ding si tikah cun kan cak a ṭul, kan tundin a ṭul. Cule kanmah le kanmah hiti vek i, ziang kan ti men pei cu, pandain pakhat ah fehnak ding lamzin A, B, C um si, A le B kan feh cia zomi remcang lo si le, C in tla kan feh men ding. Cumi kan feh theinak dingah kan cak a ṭul, kan tuah ṭhat a ṭul timi te kha ka sim thei sun sisehla, ka lungawi. Sisehlaw, Siangmang, Doctor Joseph kan lungawi i, iang lo, khimi a tawpnak ah ti nangmah nih na siherhmi mipi na thucahnak kha kan rak lo sawm ta hrih pei. Nangmah siherhmi tu cu question um nawn lo. Na duh le in kawk thei, na duh le mipi khal na kawk thei. Lungawi, a kawk le kawk lam si lo in ti. Mipi kha, Ziang ziang khal len tu hi kan mipi hi kan bang ko, ramleng lam i mipi tla kan bang zet. Cule a ṭuantu kanmah lala kha kan bang lo si lo. Asinain kan tumtahmi hi thinlung ah ziang kan ti pei cu, kai hnget i, ram le miphun hrangah ti kan ṭuat ruang, kan ruat tikah kan bang cing ko nain kha kan ṭuan ṭengṭomi le tumtahnak sangpi thawn kan ṭuanmi si ti kha mipi pawl ka sim duhmi sisehla, cumi rualrual ah mipi pawl tla in a hlan vekin thil cu, minung tifam cu, kan hmuh thiam lo awknak tete tla um ning. Cumi um cing nain ziangtin ha constructive zawng in maw, DS i ṭong vek silen cu, constructive idea ti vek, constructive cooperation tein kha ziang kan ti pei cu, a kawng min i nau le pawl hitin kan ṭantlang ning timi te mipi pawl i pupawng hmuh le culen hinak i, aw, kan, Lungawi umza pakhat cu kan Falam pengpi kan ti pei cu te, kan Falam mi le sa pawl umnak hmuahhmuah i raltlan ummi inn 175 hrawng maw, Falam peng lawng si loin, cumi le mipum ihsin 1200 lai tla hi CSO lam in tu hi, phunphun ihsin CSO phunphun in kan ti men pei cu. Bomnak an tuah rero ti tla kan thei, kan lung a awi zet i, CNO CNDF hming khal in, kan lungawi ngaingai timi tla kha vun rel ka duh i. Cule, atu kan dinhmun ah kha, si, kan Falam peng hi atu ah hrekkhat kha cun tundin salte i an sawt ṭul ti vek tla cu tampi ruahnak kha a va um men thei. Tundin salnak ti ah tla kha phun tampi a um thei. Tunai Doctor Mangmang, Doctor Joseph maw si, si ta. Aw, Doctor Joseph i rak sim vek deuh khan kha, iang ka ti ding. Kan, himi kan kekar vivonak ah khan kha phunphun in a um thei tu, ralkap lam kan ti a si khal le khun i, i sau i hi a ṭul zetmi kha si, a cumi lam kha, anmah lam kha, ṭuanvo lak deuhtu defense officer tla an si tikah, a run rel tikah kan fiang zet ko ding tin ka ruat. Cule a phunphun ah tla hi, ruat ding tampi a um i, tu nai kan rel vekin, Chiangmai i lam tla seh, Pinya i lam tla seh, dangdang ah tla kha, tuah ding tampi hi a um lai, a um lai i, iang si ti le, si le cu, i tu i SSPC lam ihsin i an tuah thei lo mi kan ti men pei cu ti, an tuah thei lo, an tuah hrih lo mi pawl tla kha khi tuah vivo kha kan tum i, cumi ah kha an tuah hrih lo mi kan ti tikah khi hrekkhat cun ṭangtlang tuk ah tla in ruat tla si men thei nain cumi sawn si loin kha ti duhmi kha cu, khi atu ah tu i Doctor Joseph i rak timi vek pawl tla kha pi kha ṭulmi kha um lai ti vek kha si. Hmailam kekar vivo kha cu kan tum vivo mi kha si. Cule, himi tundin salnak kan ti tikah tla kha, mipi hi kan ruat bik kha si ko i, atu ah tahṭhimnak men ah tu SAC thawn tla khi, kha cun phundang pipi in ta an rel men thei i, SSPC thawn kha ṭangtlang tuk in tla phundang pin an rel rero cu a si men thei nain, ngai kan ti ah cu, khua i ummi nu le pa pawl le nauhak pawl ti vek, phunphun vun ruat in le mipi hrang kha ruat in kha i kan lungkimpi ti si loin kha kan theithiam i kan fehpimi kha tampi a um i cumi ah kha khami kha hrekkhat kha cun, lungkimpi ah tla kha a rak ruat aw men thei nain cumi kha theithiamnak in i kan fehmi kha si i kan theithiam awpi, iangtin kim ah cumi ah famkim lomi pawl le iang maw ti mipi harsatnak ummi pawl kha cu a cang thei tawk in, hmalaknak nei vivo kha, kan tum vivo timi te tla kha sisehla. Cule tu nai ah tla kha kan run rel zo i, raltlan ti vek le a dangdang tla hi cun tam zet i tu hrekkhat ti vek si le tla cu i mai ram sung hman si lo, ram sung ti tikah ti a kale le kiangkap pawl hman si lo in kha hmun hla deuh ti vek i ral vun tlan ti vek le harsatnak tampi tong ti vek tla kha an um i, mai ram a si lo tikah unau ram bik kan ti men Mizoram tla hin in welcome zet i lungawi um zet i, asinain mai ram ngai a si lo tikah kha anmah khal ah khan kha khi tampi cu ti malte remcang lonak tete ti vek le hi vek cu an nei phapha ti vek kha si, cumi tikah khan kha, hi vek tete hi i ramleng deuh kan ti pei cu, ziangtin maw kan ti ning, tatiya naingan maw kan ti deuh, ram thumnak maw, ram hnihnak maw, a ziang vek i tla deuh sin i va um ti vek khan, tawiawm kha ṭul zet ia ti le, tu raltlan pawl hi khuinak an thleng si khal le khan kha, a inn hawlnak ah cun harsa lawlaw ti vek kha kan si. Cumi kha cu kan dinhmun kan sharing awk vivonak kha va si sehla. Cule, tu i ramsung thotho i raltlan ti vek tla kha, security lam ti vek ah le a dangdang ah kha harsa zet i um an si ti vek kha, kan ton te rero mi kha a si. Cumi tikah, cumi cingin kha hrekkhat tla cu tahṭhimnak men ah upama men ka rel ding i, um hin vun rel kha a remcang lo ding i, tahṭhimnak ah, tahṭhimnak si, khua pakhat ihsin khua pakhat ah ral va tlanmi ti vek hman kha an va thlennak khua an thlen hnu i an harsa zet cing hman in kha khi ziang ka ti ding i an neih sunte khan kha i himi dothlengnak hrangah tin kha, an ti theih tawk te kha i pang ringring an si tikah kha, ramleng i ummi tla kha zaangfah tein i mitu nai kan rel rero zo vekin dung in tun siang lo i hmai in karpi rero cu kan ṭul. Atu hi kannih tla hi, tunai ka rel zo vekin CNO CNDF timi hi, mipi ta a si, mipi haw nih rak dinmi a si. Kan zaten in ṭanpi cio hram hri uh timi tla cu, vun bet sal ka duh. Cule atu, kan hngilh pang ning tin tla kha ka ruat ṭheu i caan le cu kan hngilh lo timi kha maw, in hngilh maw si ti vek i ruahnak kha um pang ning ti khi phan um zet i kan hngilh aw hrimhrim lo timi tla kha vun sim ka duh i, tahṭhimnak men ah Simdihai Khuangli ti vek pawl, cule, tu ah, mitu nai ka rel zo i, tunai Lairawn lam thu tla kha cu Doctor Joseph khan a run rel bet i, ti vek kan si cu Thungphul, Sumhrang, Thlanrawn, Mangkheng, Vomthluk, Nganzawl, Ramthlo, Khawpui Chip ti vek pawl kha, zohhman kan hngilh aw hrimhrim lo. Himi, kan ton tehmi, Falam mi le sa in kan ton tehmi hmuahhmuah kha, kan lo tuarpi zet i curuangah hmailam ah ke kar vivonak ding kha, kan ruat hrih pei timi te tla cu vun sim bet kha ka duh. I, vun sim a tam zet nain malte pakhat ka vun rel duhmi cu si. Atu zan caan ah, kan pekmi hi a mal zet tla si men thei, a tam le mal kha a dih ka kha si lo i, in rak pekmi le hiti vek i Satan a kan ti pei cu ti, duhsaknak thawn hi dothlengnak ah hiti ten kan rak tel ve ding nan timi hi a fangkhat ta maw siseh, a sunglawi tuk, kan lungawi tuk timi tla cu vun rel ka duh. A caan le cu kan vak caan ah, hmakphek cencawng ik kan ti pei cu ti, kan khan hman thei thlu ko ning i, cencawng ik chat thawn kan tlun caan um i, caan le, dip li dip nga phur i kan tlun caan tla um ti vek kha si tikah kha, a ziang kha lo le, himi, dothlengnak ah hi vek tluk i lungput nan neimi le in telpinak hi a sunglawi tuk i kan lungawi tuk so kho timi tla cu vun bet ka duh i, cumi ah kha a ziang kha lo le kan Falam ram siseh, kan Chin ram kan ti pei cu ti, siseh, kan Kawlrampi dothlengnak hrang i ke kan karnak ah hi, chiat te tapui nan ti ṭheu i, a karlak i lungte maw kan ti ding, cumi, dinhmun ihsin ti ṭenṭo i kan telnak hmuahhmuah kha, sunglawi kan ti zet a si, kan lungawi ngaingai timi tla kha, vun bet ka duh i, ziang kha lo si le, atu in tuahsak rerotu CCRC USA, Australia, USA kha vun ti vet tak i, in ra ngai thiam uhla, CCRC Australia tla kha kan lungawi ngaingai, hmailam ah tla in tuahpi vivo uhla, ziang kha lo le, himi dothlengnak i ke kan vivonak ah cun, kan cak vivo theinak ding ah kha, hmailam ah kha hmuitin in thil ti rengreng cu duhtu zahra, huatu zahra ti kha si. Cunah kha, ziang kha lo le kan tumtahmi a dingfelmi le a dikmi, a ṭhami, pandaing, goal kan thlennak ding ah si ahcun ziang vek, dokalnak tla kha, kan tuar tlang cio pei timi te tla kha vun sim ka duh. Ruahnak phunphun karlak ah harsatnak phunphun le thinbangnak phunphun tongtu tampi nan um ding i, cumi ah tla kannih CNO CNDF hi hmailam ah cak tak i ke kar vivo kan tum. Cule, Ti vekin CNO CNDF hi siatsuah tumtu tampi um hman sisehla, a cem tiang cu a ding tengteng ding ruangah ziang khal lo le, ṭha zetin, lungrual zetin, cak zetin ke kan kar vivo pei timi te tla kha vun sawm awk duhmi sisehla. Chin FM Radio hi Chin Community Victoria, Victoria State i ummi kanmah Falam Community i dinmi a si i, cucu cozah theihpimi radio station ah zarh tinten broadcasting kanmah Lai awsuah rori in awsuahnak kan hmang i, cucu kan dungkum July 2025 July thla ihsin kan thok i, tukum July thla hi kum khat kimnak a si. Cu si i, thaisun hi a kum khat kimnak anniversary lungawinak, Pathian hnen lungawi thusimnak kan nei ding a si ti kha leilung tlun hmun zakip i ummi pawl hnenah ka lo sim than duh a si. Cu zan ah hin cumi thuhla rel dingin caan ka ngai, ka lungawi nasa, ka lungawi lawlaw a si. I himi radio hi kan theih cia vekin a tam sawn cun kan thei zo ding i, community radio a si i, cun FM a si tikah tui kanmah radio line ah khan hmun tinkim in ummi pawl khan radio line ah khan nan ngai thei lo ding si nain, cumi hrangah, cumi pawl hrangah kan ti i link a ummi, website a ummi, cun kanmah in tla kanmah thusimmi pawl kha kan cut sal i kan post sal ṭheu cu Chin Community Victoria Facebook page ah le website pawl ah kan ret, cun kan share vivo a si. Cucu zarhpi tinten hin a si i, nazi 5 ihsin 6 tiang kan tuah. Cumi ah Pathian thu simnak a hmaisabik kan nei ṭheu. Cumi ṭheh hnu ah kanmah tualsung ihsin himi hi community i calai le nunphung pawl i tawlrelmi a si vekin calai lampang thawn pehpar aw in kan VSL, Victoria Language, si ko maw, Pa Vanpi? Victorian School of Languages, VSL. Victoria Language of School timi VSL ah khan zarh tinten, Saturday tinten, Laitlawng kanmah Falam ca zirnak kan nei. Nazi 9 ihsin 12 le khuai zik tiang kan nei. Cumi pawl kha calai le nunphung pawl i tawlrelmi a si. Cu thawn pehpar aw in kha ding kan kutkai aw in tuahmi kan si ruangah kan fale pawl in thuanthu cawn siseh, Laica siarnak tete tla kha broadcasting kan telh. Cumi lengah health and wellbeing team kan nei i cumi pawl in Pathian, sorry, harhdamnak lam maw, cumi lam tla kha zarh tinten kan theih ṭulmi tete kha simfiangnak an nei. Cumi lengah kan mithiam milangsar pawl, ramleng ram sung i ummi pawl interview nak tla kan nei, phunphun in cutin broadcasting kan tuah a si. Cumi kha thaisun hi anniversary a si i Zoom kan ong ding i, Zoom kan tuah ding, cumi ah tuzan i ra pawl tla kha online sin telpi ding kan lo sawm duh a si. Cumi ah sunglawi zet in kan hmang ding i, hmailam ah himi Chin FM Radio tla hi kan zate hrang a si vekin thlacamnak thawn le thu le hla thawn ti theinak, kan ti theinak zawn cirah bawm dingin kan lo sawm a si. Volunteer i tuahmi a si vekin zohman hlawh nei kan si lo i, khati khan kanmah khuatlang i ummi kan CCV hoitu pawl le mino sung ihsin thiamnak kut thiam nei pawl in graphic design lam ah siseh, cun audio thiam pawl in audio lam in siseh, cun himi cet kiltu lam ah technician pawl in an thiamnak in khati khan thu le hla thei pawl in thu le hla lam in tin, cun pastor pawl in Pathian thu lam in ti khan kan zate ṭangtlang i tuahmi a si timi kha tuzan i himi Zoom i totu lawng si lo in leilung tlun hmun zakip i a ummi unau nan zate hnenah ka lo sim than duh a si. Cucu tuzan ah hin thaisun kha anniversary si ding a si, cun ah kan lo sawm. Melbourne khuasung ummi pawl a thei lo caan nan um pang ke. Cucu, cumi pawl tla kha ka lo sawm si cu hinah in ka lungawi.